Zorqv nyei. Ôi ôi. Chào buổi sáng nha. Good morning. Mv zungv se yangh guaa. Baeqc dorngx kuv duqv yangh guaa nyanc aqv naaiv, maiv gaengh. Naaiv za'gengh luangh maaih i diuh. Taux hnangv maiv gaax aqv. Mbuo zorqv duqv cuqv fai? Ndau deix se ndoih. Oh, stop! Cuqv. Uix jai, uix apv. Ov. Mbuo mienh muoz uix jai nyei fai? Uix norqc uix apv nyei fai? Hitv se lungh ndorm guv dimv caa, guv dimv norm ziangh hoc lamh deix. Duqv. Yie. Da'guv duqv se haaix nyanc. Naaiv nyei. Duqv. Liuz zingv deix uix daaih. Duqv. Duqv. Ga'tangx faaux biauv. Ih hnoi mbuo mienh muoz mingh haaix lauh? Beiv nor oc, biaa guv nor oc. Mv deix se nduaih. Yaac in nduaih mv deix. Yie mbuo naaiv se zuangx nduaih haic, se jangx muoqv daaih mv ga'naaiv lauh. An se naaiv nqaai daaih, se dorh mingh siou. Deix nduaih mbuo daaih kuv haic. Zorqv deix mingh mbuox zengv. Maaih douz aqv. Zorqv deix biaav mbiec. Mbuo nduaih nyanc. Mbuo deix buo nor duqv liuz zunv nor. Naaiv yie zingh dorng fatv nyei. Nor nzengc guaav. Duqv biei gauh ka'nyanc duqv buatc loh. Im guaav. Yie nyanc mv gaengh buatc. Zuov hlo daaih, guoqv fanh jiu, guoqv za'gengh nzaaux nyanc kuv. Nor se dungx nqox. Ninh zungv gaengh duqv mba'hnoi cuotv nor. Yie mbuo naaiv gamh nziex maiv mingh go, mingh go maaih mbonx nqox. Maaih mangc mbonx nqox cingx maiv duqv. Laanh guaix yiem naaiv biauv, yiem fatv nyei. Ndau deix se gaax ziouc zeiz miev. Ndau maaih zungh naaiv, yietc dangh qangx maiv zuqc, qangx maiv zuqc ninh nyei mbuox. Ov, deix jiex dorn dauh guv bungx nyei aqv. Maa bungx. Aqv, camv yaac ga'nziex maa bungx nyei. An da'nqaang maah. Duqv taux daaih bungx. Yie uix liuz aqv. Uix aqv. Mv maaih. Uix ndaamv-korqv. Wuov deix camv aqv. Oi, haaix daaih aqv, yie nduai. Ov, tov. Deix lorz naaiv deix diemv daaih. Lorz naaiv deix diemv daaih nziang deix. Gorngv fim yaauc deix. Duqv aqv. Duqv mv guaax. Sửa dangh naaiv norm ga'naaiv.